Anya laki din! Mabalin lang ko ma. Mabalin lang ko ma. Ayat mo sa man, Rodel. Mabalila ko baka. Tengo na tata. Mabalin lang ko mga isublit na palabas. Sana ni bakit ko tinasawa? Anya? Tata. Nilabli ko mga Sino na ita alablay? text ko man ta. Ito ko na yun na nilabli. Kita mari nagmanakas tamat ipanagayan na kanya. Di panagayan kami nilabli ka. Pulos. Ajak narik na itasawa ka. Iso na lang da sa ngamin nga amo nilabli nga dasawa. Tiya muna ka barwak pa. Anya ka din dahil sa kay pagpagam. Bapur naman bagbagak tata. Kamay sa palila ko mga kasawa lang ni Tidwa 1-3 1-4-5 ay namin. Yan. Nanyalagi din na. Ay, nagkadubot din kay. Ewan, may isa lang di rason itidayta tata. Gwapo ang amin. Sura, at nasawa. Adulat naman mailaw-lawan. Anya? Apay nga ita ka lang. Unay kan bakit? Sumungsugalak pa lang, nga makasta ka man. Paggabwak ay asabalin no saan nga iti trabaho. Ay kat nasaya at kadi no pudno day ta nga imbagam. Anya? Sumungsungad ka pay lang. Mangangot kon anagapu ka manan iti ayan dagiti babaem. Ay salbag kide. Anya ka din deta nga ibagbagam Maria. Di ka man aging dadamag, Rodel. Ang mga no ad-adda pa ay marurudak kun ka. Ala? Amo Roday, saan ba't gagatap ni bakit mo akasta? Nawa na talaga tayo aramidang masana na saya. Ha? Amom nga may nagiti asawa babae. Nagluklukot ti asawa lalaki. Marik na na magkag. Ha? Apay, asino man ang titiks mo itaya? Ni tata mo, awam mo. Oh, sa lapat siya. Apay, insina mo ni Lablay. Anya? Apay nga mo iti may papanggang kwa na tata. Kano na ibagam kanya kini na minsan na naginom tayo dyan tersina ni Bayang. Sana ya? Anya? Napartag ka kami ni Day. Iso asaan mo amalagay pa na ibagam kanya? Ay ayaten nakadiwan no saanan. Ang mga noaddan sa balim. Siga kay di mo. Iti ka ano man. Saan ang mapasamak na ita? Ay, sapay la kumatakas na. Nga makadlawak lang amin. Apay atunggal update na kat masapul nga iti saan ang matatao a lugar. Apay, madanagan ka kadi. Nga ang mga nodda makakita ka data, kasta kadi. Kwa. Saan mo takas ta? Kaya ko lang amin ano agdate ta. Kat iti nauli mo. Jak kaya tinaringgol. Okay. Iso nga awan tarong mga pagdaragam labli. Sika lang ti babae ti biyag ko. Agyaman nakarod no kasta, Rodel. Amo mare, napansin ko man ti pa nagpupos nila kay mo iti Facebook. Ha? Apay mare? Kaslang amin, abaro nagpupos. Kan maysa, at dapay nadlaw ko maysa.
At damin ti may sa babae akalayon nga comment iti post na. Ha? Kita ang namin I thought something fishy. Anya? Ngamin, saan man nga comment ti babae, iti kasjay, no friends na lang itasawa. Anya? Kita, mare, ang mga nagdamanin tar aramidin ni Rodel at mo amo. Sino ni Lovely? Ah, Sumungbat ka. Sino ni Lovely kunak? lovely. Jam amok Friend ko rin jay. Apa Friend? Wano? Friend with benefits. Anya ka di manundag iti nga ibagbagam. Tapno amo man niya. Inistok ko di babae. Dapat impose na idi last week a picture yu adwa. Nag-sweet kayo pa eh. Anya? Ay na, Rodel. No di mo pa isardangan na itang aramid mo, talaga nga idarom kayo iti babaem. Anya? Saan ka nga niya dita maruruda kon? Nasaya at man time manugot ka ang makipagkita kanyak ita, Rodel. Ha? Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag ko kan ka. Siguro, addan sa bali a babae iti biyag mo anya. Anya ka din dito nga ibagbagam. Agpudno ka. Anya kumatipod no, kat awan mat adalaga tar aramidag asan anasayaat. Siguradon laang nga. Maamwak laang nga dar aramidem adyak magustuhan. Masiguradok adi mo magustuhan no siyak ti makaungat ko naktuman. Anya? Amangan ket di mat numalaksid kanya. Ket adda pa iti sabali a babae iti biyag mo. Siga ka di man. Siga laing Daniela. Promise. Agyaman ako na inukas na. Sapay la ko ma, tapod no dagiti ibang baga. Wan, anya ka lagi dinaya. Saan ko mga ilibak nga dadag iti babae naglabas iti biyag ko? Naglabas sa'yo nagyay. Kahit ko asawin, tinapatag ita ka sika. Iso sapay la ko ma. Tasan ka nga panunot iti anya la dita, ha? Hello? Talaga ka di nga awanan ti planom a makisinara kanyak ha, Rodel. Ha? Wano, pudno ti madamdamag ko nga da babaem. Anya ka din dito nga ibagbagam? Mapanagnagakla ang apudno ti mangmangag ko. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Saan mo a magustuhan no siyak ti makapungtot ko naktuman. Anya? Unay matanday ta kinababaero. Saan ka mat ngagbalin akas na no awan sa bali a babae iti biyag mo? Anday ta ka manin ako na akong gat. Di ko nang kitdi. Pudno ti bagbaga. Ha? Agsagana ka, Rodel. Agsagana ka! Naimbag man, tanapanunot mo pa'y tinagawid? Rodel ng marami? Anya ka matun bakit? Sumungsungat ako lang. Kasta ti pasungat mo kanya. Ha? Kat apa ay makapungtot ka? Pudno mo tibagbagak sana ya. Anya? Naimbag man, ta pinalubusan na ka di babae nga agawid ka dito'y balay. Naimbag ta saan na ka nga ipagod akas lang nga aso. Anya? Ala, aramidam ti kay kayat mo. Agbabae ka iti uray mano. Ngam da ito iti tandaan na ma.
Andan tukad-tukad na amin nga aramidam. Makadlawak man kumare. Ha? Kaslasaan mo na matatao nila kay mo, dito pala iyo. Urawan trabaho na. Kasano nga min ang matatao dito balay? Kat uray laag susukot, ti babae na. Anya? Wan, mare. Jak pa'y napanaknakan. Nga mariknak at talaga nga adda babae na. Saan lang amay sa? Adoda. Oh my gosh! Iso ang makamumutan iti biyag na. Anya daytoy ang nakapastil dito'y igin. Picture mat ni Rodel. In loving memory, kunana. Fly high, kunana pa'y. Oh, nakasaritag lang ni Rodel itay. Ngam, apay kastoy matang. Pudno nga ta daytoy. Hello? Umay ka dito'y sentro, itamat laang. Paspasan! Ha? Tapay. Nagsarita tayo tayo lang. Apay ka ni? At danas ka nga makitam. Anya? Umay ka, pangaasim. Tapno amuam no asino ti aking aramid iti daytoy. O sige, umaya kita tamat lang. I-text mo nung sa dino abandataan mo. Bye! Anya? Ay. Sino nga tatakin aramin dito dito? Apay nga damatan tiladawak dito. Kan in loving memory. Kan fly high tinakasura. Ay. Diyan ka mo ka, Rodel. Panag ko na, adda pamilyam. Ang mga no ti asawam ti aking aramid iti daytoy. Ha? Masigurado ka nila blitakin aramid iti dito. Oh, apay anagulimat ka. Anyat pampanunutem. Ha? Sapay saan na ang amay sa daytoy nga impaskil da dito'y kaaduan kita tao. Ado pa iji nga to. Ah. Kan iji baba. Amin na pagnaan kita tao. Kat adda nakapaskil a picture mo. O, naimatan na sino takin aramid iti dito eh. Mamwak lang. Marit na ako, Rodel. Siguro, babae ti aking aramid iti daytoy. Siguro, napasaktam launay tirik nana. Isuan na aramid na ken katikastoy, anya. Saan mo, Daniela? Awan babaya, liluk-lukok. Mamati ka kumaha. Kumare! Oh, apay kumare. Kaslada ipadamag mo, taka sa tilangam. Ay na, kumare. Jay picture nila kay mo. Pagpispistahan na, iji sentro. Ha? Anyat ka nga asawan? Ato nga minti nakapaskila picture ni Rodel Jay. Sakit, in loving memory ta nakasurat. Can fly high ko na napay. Hay! Kunak milaki din natayan ti babayero nga sa awam. Anya? Umay ka, kumare. Mapantay di sentro, tapno makitam di pagbagat. O sige, mabait lang kumare ha. Agpalo sa klaang. Anya ita? Dayta, ti maganab mo iti kinababaerong. Ha? Anya nga ita? Impaskil da lang ti rupam iti kalduan ti tattao. Nakababain ka launay, Rodel. Gapulahang iti babae, mapaspasamak kan ka ti kastoy. Ay. Siguro, linuklukom di babae, iso nga naaramid na kan ka ti kasjay.
Ngamin, awan mo ti sabali ang mga ramid kan ka. No saan laang ang nagiti nagbalin a babaim. Maria, awan babae ko nakmat niyan. Aglibak ka pa ilang. Agdadata lang arudan. Dagita ti paglaingam kunak manan. Anya? Dayta, gapo iti kinababaerom. Ti panagkuna ti daduma at tao na taykan. Gapo iti ladawam anak kapaskil. Ay da, nakababay mo tayo na nga naramid na king ka, Rodel. Wan nga ro tata. Nga mamok, nilablit akin aramin iti tayo day. Ha? Wan tata, isulang matamok nga dagura na kanya. Unay kan, kunam ngamin ini aliklikam. Liniklikam ngagpaisaw, ngam sino katamlagbag. Ha? Ay, nuapay mga may anaasem ka iti babae. Hanya nga ita, gapo iti gura na king ka iti panagluklukom, ipaskil na payain anatay kan. Wan nga ro tata. Iso apang ko ba, tagbalbaliw kan, Rodel. No di mo sardangan dahi tangaramin mau, hamangan no makatumpong ka pa iti na uyaw, ngam iti dayjay alablay. Wan tata. Huwag kawan ninton ko, adan tumanan ti baro a babae, nga ibagam achiks mo. Hanya laki din aya, Rodel. Ay ko. Apa nga tinumpanak mo tin? Awanan ka mat itibain anya. Ha? Unay matan a kinaulbod mo. Gapo iti nakitak a picture mo ijay sentro. Nagdamag-damag at damat gayam asawam. Ah, Manluloko ka, Rodel. Kunaklakit din no napudno ka kanya. Ngam saan matgayam. anya? Kanamwak matang. Asaan lagayam asyak ti babae alinuklukom. Salbag ka. Anya? Ha? Di matgayam imo na a babaem ti akin aramid iti dayjay. Ha? Gapo iti gura na ken ka. Isuan ang ipaskil iti rupam. Kan adda pa'y nakasurat nga in loving memory kan fly high. Ay na, saan ka kadi asunggar iti kastang inaramid da ken ka? Ah, Si bibiyang kapay laang. Ngam ipaspaskil danday tarupam anatay gapo iti kinababaerom. ala. Gusto ko man din yan na. Pakawan na ko man Pakawanan tarupam. Ah. Ti asawam ti pagkidawam iti pamakawan. Gapo iti nalabas ang panangluklukom ken kuana. Maawatam. Ah. Ha? Di ka nagpakpakita pa'y kanya. Baka pakawanan na ko ma. Nay, nakaskas daaw man day ta apa nagkid daw mo iti pamakawan. Apay, nakaamiris kan. Anya ka lagi ninayabakan. Agkid-kid dawak lang arutan iti pamakawan ngayon ka. Ngam kastaman ang timbangam. Mas daawak lang tasigod mat kat saan mo nga aramidan dagita. Naka-Ameris akong baka nakababain man nga ibaga. Ngam isuti punno. Ikari kag balbaliw akaon. Anya? Ay na, Rodel aya. Di pa nagbalbaliw. Saan nga ibagbaga? No di kat aramidan. Maawatam. Ha? Kan, saan lang nga siyak ti pagkidawam iti pamakawan. Kasaritam ni Labli. Tapno saan ako marupay ti gura na kan ka. Gapo iti panagululbod mo kan kwa na. Dayta, ti maalam iti kinababaerom. Salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Sapay na kumatamarik nam tinapudno a panagayat ko king ka, Ira. Ha? Nabayag mo tin ngagdadato na king ka. Yung jak amunod da ka di mo't panagayat mo kanya. Ay, pasensya kan, Francis. Ngam awan ti panawon ko ama kisarsarita kan ka. Anya? Amumat ama kumikumak. Busy ak iti trabaho. Ngam itakit din nga oras tiyo umay mo dito'y balay. Pasensya ka kuman. Kaya't ka lang amin na makita. Kung naklaki din no, anytime kat mabalin ka sa rungkaran. Malaalala, no awanan tinapatag na ibagam, pumanaw kan, tagdapay trabaho, pang-asim. Apay mo na nakastatilangan. Siguro, adda manan di kinaapa man niya. Marurudak man at talaga. Tapay nga minaya. Napan ngamin manan ni Francis itay ijay balay. Ay no, nadadaol manan ti aldaw kan pintas ko gapo ken kuana. Oo na yan. Apay nga minaya, di mo kayat ni Francis. Kat nasingpot man. Saan nga iso ti ideal man ko? Anya? Asino nga ron? Secret! Basta maam-am mo yung tulatan. Tall, dark, and handsome ka naman. May tall, dark, and handsome ka pang nalalaman. Babairon tumutlaan. Oy, saan akasta ni Reggie anya? Nasingpot day jay ko naktumot. Isumot lang gayam addi na kayat ni Francis. Tagayam, adda pa'y sa bali nga agdatdaton ken kuana. Well, friend, isutin ako na kanyak. Reggie, kano tinagan na kat? Ni Reggie? Ha? Ang amom? No saan na kagbidot? Ni Reggie Aminero dayta. Minero? One friend, jay Minero nga adu kwarta na ngay. Ay, isumot lang nga di na kayat ni Francis. Takayat na ti adu ti kwarta na. Balitok ko naman, anya lakit din. Ayan. Ay, etang kaunay-unay, Ira. Among dayta, Reggie, manumat na bulan nga agdadato na. Ngam dinagmatlaklo na na. ha? Wano? Adda sa bali agdadaton kang ka. Pudno ka di? Adda ni Francis. Kunak tumat ka. Ngam awan ayat amarik nakkan kuana. Pulos nga awan tumakder adot-dot ko. Tunggal umay sumarong kar ijay balay. Ha? Diyak kayat ni Francis. Gaputa si katikayat ko, Reggie. Ha? Anyat kayat mo sawan? Aklo na kunti ayat mo. Itamat laang. Anya? Da kayon kini Reggie kunam Ira? Ay na, saan ka siguro at tulang? Tapno saan mo anang timbaga? Unay kan? Talaga? Ah, apay akasta ti reaksyon mo. Sigurado ka kadi nga isutay ayatam? Katuan, aklunak aya no saan ko nga'y ayatan. Ay na, no siyak lamay sa panagkunak. Kat nasingsingpet nga amang ni Francis ngam da di Reggie. Ah, paano mo nasabi? Ah, sa anak manamaang, tamno saan ko amadlaw. Anya, Awan tinasaya at nga ipaay na king kalay di Reggie. Pudno nga do ti kwartana, taminero kat nga ron, nga da palitok na. Ngam saan nga umdas na itchay ko naktomat. Ira, pasensya ka kuman. No italamanan nga imayak. Medyo busy ang namin iti trabaho. ha? Aping ibagam kanyak ti kasta. Di oray pa'y saan ka nga umay, awan parikot kanyak. Anya?
Tapno ibagakan ka. Saan ta nga agayan ayat? Tapno ibagam kanyak tikas na. Kan tapno malpasen ti amin. Ibagakon kan katipudno. Ha? Anya da ita? Pangaasim, daytoy ko man ti maudi apan ang sarungkar mo kanyak. Ha? Addan ka ayan ayat ko. Iso ni Reggie Aminero. Anya? Ha? Amangan no saan mo anangag. Ulita ka. Minero ni Reggie. Minero as in minor. Ha? Adayo anapin pintas ti agbalin abiyag ko iti sidong nangam iti sika. Maawatan. Ay na, nagturad kamutan anang ibaga iti dayta ni Francis, friend? Tapno man sardengan nakmutin naumaakmutin kan kuana ka. Anya? Iparparik nak lang aruden nga awan ayat amarikrik nak para kan kuana. Ngam saan metlat ta ama nga umay ijay balay. Kat iso ti pakakitaam iti napudno a panagayat. Anya napudno ngay bagbagamot si Carlos. Napudno Taure anyat aramidam, apa nang iparik na nga awan panagayat mo kankwana, kat saan lata uma. Kan saan, anapukpukawan iti namnama. Si kakit dimat. Ay basta, naibagakon kan kuana akaayan ayat kon ni Reggie. Siguro, iti dayjay nga imbaga kat sardengan nakmatan. Ay, saan mo't anakaskas daaw, no apay ani Reggie, ti pinili na. Ha? Amutay mo't adakkel ti kwarta na dayjay alalaki. Minero, aglaklako iti balitok ko naman. Wan ana. Nga madamit nga minti nang nagko asao ti tattao. A babaero kano day Reggie. Katwan mat, pudno dayta. Babaero at talaga dayjay. Ngabsapay lakuma, ta nagbalbaliw matan. Nangruna ita, taagayan ayat damatan, kini Aira. Sabi la kumaan takastana na. Awan latam mo. Ha? Nimbagpay di dya, Francis. San man abalitok ti ilakla ko na. Ngam na pudno ti panagayat na. Nababayak la ko ma. Siyak tagparang kin ko na. Lalaki, di na ya. Apay ngay takalaang nga agparik na kanyak, Reggie. Ay ko, pasensya ka lang ko man Medyo busy kami iti trabaho mi karag iti napalpalabas nga daw. Ha? Sana ba mayak mo to. No ti panagkunam kat maulbudan na, nagbigdot ka. Ano kaya mo sawan? At dati may sa akatrabahuam anang ibaga kanyak, anapan kayo itibar idilaang na minsan nga aldaw. Sa ita, ibagam kanyak abisi kayo laang iti trabaho yo. Anya? Ha? Awanan ka itibain. Adda a girlfriend mo, amadandanagan kan ka, no apay asaan ka nagparparik na. Ngamsi ka, adda kagayam anapan nag-happy-happy ijay bar. Ala. Gusto ka din. Ala, agbalas ka. Tama pang tidya mo. Kalaklakog lang iti balito. Igatangan ka man, iti amin na kayat mo. Itaman payasan ang simrek dayjay ang babaita, friend. Sana si Murek. In sakripisyo na ti may isang aldaw. Tapno lang agdiday ti boyfriend namin ero. Yung babaero mat. Ha? Nagchat iti kanyak. Agdata ka no Jemol. Kumatgatang ka no iti sandal na. Kasta ka di? Ay una yan ni Aira. Talaga nga inayat na laang dayjay alalaki. Gapo iti balitok na. Anyay nga ron. Kati sumat ti kayad na. Bayan dalat na Sa bagay, biyag namot dayjay Alaki din. Lipasan ta tayo ti trabaho ta. Tapno mapantamot ton aglans.
kalman. Ngam ita, kasta tilangam. Parang pasan mo ang mundo ba? Ha? Apay, adda ka di parikot mo? Nag-date kami nga agpaysoa. Nga mariknak ngamin kat saanan anaragsak kanya. Anya? Ngamin, oray adda ak akakuyog na. Ti cellphone na latta tikit kitaan na. Sakit no adda umawag. Masapul pa nga umadayo kanyak sana sumbatan. Anya? Kat, ang mga nadaginatang nasa bali, apapai, ah? Ah? Anya ka din lay kang ibagbagang? I mean, ang mga nakagatang manin iti babae. Kapot akwarta mo, iti pangalanan na itirik na iti babae. San aya? Anya? Mako naman nagasat kaking kuana, kapot balitok. Nga malas mo mat, kapot papairo. Anya? Ay, nasaya at tanasabat ka, ay rabalasang ko. Nana, Agayan ayat kayo kadipayla ang kinireji aday jay miniro. ah? Wala na. Apay ka di. Saan mo't apa ng dadaal? Naibaga ngamin ni Sandra. Anapanda ka no iminom, ije pwisto da di rabi eh. Ada ka no mo't kadwa na babae. Anya? Napintas ka no di babae. Isu nga ron asinaludsod nak ni Sandra, no da kayo pailaang. Ngam imbagak, ajak amaw. Asa anak paimat ang nagdamagkan ka. Hello? Awanan say ti ba si ka lalaki? Ah, anda ka di man ang tipurikot mo. Tanga si man tadi ka agin didi ammo nga awan ammom. Ha? Kalpasan anapan ta ijay mol, kunam kanyak amapan ka ijay pagtrab-trabahwam, ngam saan mat gayam. Ah, anya? Uray kasano ti aramidem amang ilimod iti aramid mo. At dalat ta makakita kan ka. Kunak lakit din no napudno ka kanyak, ngam saan mat gayam, babairo ka. Pangasim man ta saan mo dadahilin tal daw ko, Ira. No awan tinasayha at nga ibagam. Agtrabaho ka lata. Oh, why are you too sad, babaita? Wan nga ron, nakalidliday ka unay. Kasla ada tinadagsan ang parikot mo. Wano, parikot mo ti balitok akaayan ayat mo. Balitok ko na ako na, tahabulin, dagiti babae, gaputa adda ti kwartana. Agbababawi akitan anang aklon idi kan kuana. Kunak lakit din no nagasat akam saan matgayam. Oh, napanunot mo dayta, ha? Dayta ti bagbagi di ken ka. An anuam ti minero nga ado ti balitok na, no saan kamat amakaid na amang pampanunot, no agbababai, saan aya? Husto kay ti day tangayong bagam, friend. Awan gayam ti serbi ti kinaado ti kwarta. Kan balitok no awan mat peace of mind. Katuan mat ngamin, awan sirbiti balitok, no agsusukot mat ti babae na. Useless ah, ang lalakit din aya. No ni Francis tinaklon mo ini, awan ko matikasta parikot mo ita. Pinilam tuman ngamin day balito. Sakit ti ulo ti papay nakin ka. Oh, aping imay ka. Adda pay laganas mo nga umay agpakita kanyak. Ah, Kalpasan tinamuak. Umay ka akas na awan anyaman na. pakawanan ako ma. Ngam saan ka ngay ayatan, Ira? Anya? Nagbidutak iti na kunakadigan ka ngay ayatan ka unay-unay. Gaputasan man. Nagbaliwan tirik na ken ka. Anya? Imayak, tapno umayak lang makiwin naswas ken ka. Dahito yan, ti maudi apa nagsarita ta.
Ha? Katanya nga ita. Awanan di balitok mo dang nga. Isuntumad ngamin tinaklon mo. Inaklon mo, kapo taad da balitok na. Ngamalas mo, kapo tababairo mat. Ay, numabalin la ko mamay subli tinapalabas. Saan nga iso tinaklon ka? Kahit mo sa uwan, makitam itan, tinagdumaan da kini Francis. Sayang. Swerte ka kumaki ni Francis na iso tinaklon mo. Ay, wani nga rod, friend. Ang imawani na. Naladawin ti amin. Adamutin kayan ayat na. Anya, nakamwami ti daita. Ay, nako. Itnog kasardan di girlfriend na itabulan. Sayang ka ngamin. Si Kadi mo na nga inayayat na. Ngam pinilim laeng di malas ka balitok. Anya nga ita. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Apay aya, sannaay ka, sannaay, di tani ka. Apay, anya ti parikot mo. Ay, masurunak iti asawa. Anya, tapay. Masikugak nga rod manan. Anya, kat apay ang masurun ka iti asawam. Kat no nagayatan nyo mat adwa. Awan mo't ti parikot ko no addamanin anak ming. Ngem ti panagsikog ko, ti pakasyudutak unay. Agasam manday ta siyam abulan. Ay sus ka, Nika. Di kan tumakapag nightlife no kasta. Day ta nga rod Eden. Siyam abulan, wenno tawon pa'y ti urayak. Sakbay a makatimtimak manen iti paborito nga arak. Anya? Ay, unay mo daytan ngit itsuram ni ka. Nagalas, Apay ayamanen tatang. dakailan daytan mo. Kasla pumtok pa yan. Ngam, makilinlin nung ba ang kapailangan kadagiday kakadwam. Ang makichischismis ijay tersina ni Rosa. Ay, una yan. Ang mga no makininom ka pa ijay. Ay saan mo't atatang? Apay ko mga uminumak iti arak kat masikugak. Hey, anyan amok ngay. Artek ka, iso asaan nga imposible nga aramidam dayta. Daytan to pa'y makichismes, kabailam arantahan iti tersena nga uray marigatan ka nga agaddang. Ni tatang mo't, tila madildilaw yun. Ay nako, dilawak atasan anasayahan nga ramid anak ko. Sakpayan nga amam ti maibabaeng. Anya lakit din ni tatang. Apay ngamin nga ibain na. Ikanya nga ruti kaya mo. Ipanakil ka? Diyan ako, nalaing latta makichismes oray masikog. Dahil tati bagak ijay nakaruba. Ay, nakayo at talaga tatang. Saan aday tati kayat ko asawan? Ay na, Victor Barok. Agyaman tan anusam latta ti anak ko. Ay ayatek ni Nika, tatang. Iso nga oray kas jay. Awan ti plano kamang panaw kin ko ana. Ay, siyak pa yan. Ti mababain itaramit na. Bareng agbalbalo ito lang nga, tatang. Wala Barok. Di kag sarday amang bagbagaken ko na. Bareng sikat itinggin na. Uwin, tatang. Mawalat amaw. No ugali na. Bareng agbalbalo inton makapas ngay, tatang. Sapay kumaang arod Barok. Amangan no maisubliki diti kinalaing na nga uminom iti arak. Ha? Amok nga minan ta anak ko kahit. Babae ngam artek ba?
Mabalin manan. Yan niya. Di kan agin didingawan amom. Amok matla nga kayat mo. Anya nga ruday ta. Ay kaday dating gawi Tagay manan. Da kayo mo't. Pagtanggadin dakpay mo't nga umuna Kayat yung nga rod, amabag nata. Ay wanan niya. Umadanin, Eden. Basit laangan nga stira manan. Sika talaga, Nika. Talaga adi ka pa'y nagbaliw. Ay na, day tantiin dakkel ko. Iso ajak nga rod, may ka. Ay, talaga sa balay, hindi mapaspasamak dito'y ili tayaw. Kabsat Martes. Apay ka di kabsat. Una, gaputa dagiti mo tan babae ti agoomong hindi tirsina. Well nga ron, nabayagin na tiltilawak ida. San sama ang mabagaan. Ti anak ko pa iti maisa. Uwang nga raw, nakitak ijay. Nakasikawil amang mangan iti chichirya. Sada agkakatawa. Anya? Kunak man no kapaspas ngayon na lang. Apay nga da ijay. Ayabo. Magpakada. Nga mapanaggatang iti diaper. Nga makimarites magayam tinapanan na ijay. Apay, kaya't mo ka diti mabignat si kani ka? Sino kumati mangayat iti day tatatang? Ing kalaang itulungan ti asawam nga gabyon. Tauray mabignat ka. Napipiyapay ti rason. Saan akababain? Da kayo mo tatang. Ibaon dakit din nga gabyon. Kasano? Kunada nga agtanggad ka. Ngam napan kakit din ijay tersena. Kasla ka dun niya ijay alak kasi kawel amang mangan iti chicherya. Sakit kumanatawa ka. Abay, panagkuram ka day, kat saan ang makabignat na ita? Manungal daw lang, sipon nagpasngay ka. Nga marimuar ka kiti, anapan nakichismis. Iso at di mo kaya't agtanggal. Ing kalaangan tulungan da sawam iti garden. Tauray mabignat ka, ibaganto ti tattao anabignat ka, gapo iti trabaho. Saan agapo iti chismis? Nika, gusto man nga minin ti panakichismis mo. Kababain ka lagi ti karuba. Ay na, chismo sa aklaunay aya, Victor. Saan mo't Nika? Mulagayam. When angam di mo maliklikan. Tunggal mapan kay Jetersina, mapayagan kay Jay. Nga oray ibatin pa ni Bibi ka ni Tatang. Anya nga rod ti kayat mo? Ipupuknak ditoy? Tapno may stressa? Anya? Iso, Victor? Kasi ti kayat mo? Agtali na edakla ang dito'y balay tapno may stressa? Kat agka-postpartum depression na? Ay, Nika. Talaga di mo amo ti mapagbagaan. Tatang, pakikita yuman pa'y ni baby. Papanaman na ya. At dalamapan ko gatangon. Siya kung ti mapanagatang. Iyag mo ti paggatang ko. Ay na siya kung tatang. Tamapanak agkita iti kayat ko agatangon. Alang arod. Ngam 10 minutes lang ang mga nuwag sangit ti anak mo. Nalabas mo't data 10 minutes, tatang. Magnaak pa'y. Abay no siyak ti mapan dito tersena. Mabiit mo't ang makadano na. Kat makasubli ang adagos. Basta, da kayo pa'y lang ti makaamu iti anak ko. Ni, at da kayo matgayam dito'y Mari Eden. Pari Tony. Ay wala. Ag-relax mo ta sagpaminsan. Ayun mo ta. Oh, agtagay ka na, higa.
Ay na, di nakman sulisugan. Lap-lap-dak nga ro din ti bagik nga uminom iti arak. Ay na, naganak kamutay. Mabali na eh. Saan ang mabalin, Tony? Ay na nika. Sige kiting. Oray mabindwala nga tagay na eh. Ala, wun man laangan. Kung naktubay ka nika. Makain inom ka ni tarak. Iso sige kiting. Uminom ka itan. Tadi mo intugot tarak mo. Tatang, nakatulog ka din ni anak ka. Kunak man lumaturog kay Jetersina nika. Inalam ko mapay dagiti pungan kan ulos mo ah. Ni tatang. Ay nika, magibabayin ka. Amom akan anak mo, ngam nagbartag ka kini. Pasensya kayong tatang. Hindi ako ngamin kabalan na pa yung dagiti kagayam ko. Ipilit ngamin nga uminom kita. Ay kat imbagam kumaa, nga adda kami iti anak mo nga agur-uray ka. Saan na bali? Tanagawid amat tatang. Ay napo, jak amuri ka. Jak ammo, wadda pa'y napatbati a common sense mo, wano awan. Burbur nika. Ala, sige man nga rod tatang. Idi namin sa laeng nga impes ti tiyan na. Ngam nalaingan nga uminom itarak. Anya ti sungbat na nika. Ni tatang mo. Alan sungbata mo nika. Ni tatang mo, amok paspasagidan nakmaning. Amo gayam. Tatang, sa anak mo't nga artak unay. Iso adinak kumamot pagsasawan itikas na. Anya saan? Kat nung naglaing ka nga uminom, nga uray manulaing nga aldaw ang naglabas sipod naganak ka. Tatang, At iwampay ti asawam nung may papanan iti arak. Ang mga no ti kabailan nan nga ibusan, kat may salaing abutilya iti arak. Idinto asiga, kabailam ti 14 abutilya. Nagnakam ka kumamatin, ali ka. Duwan dagitan anak mo. Isong agbalbalo ka batain. Nika, kasangay ko inton bigat. Katkas idisigod tagay manan. anya ka di nga oras, Eden. Uray day tamalam siguro. Tapno malpas pa iti trabaho dagiti gagayem ta. Ayun tapno sumangpet ni tatang ko. Taawiran na pa iti anak ko. Wala, areglado, Nika. Urayin kayo nga rod inton bigat. Wen Eden, katay paboritok a drinks Wan ka di, anya lakit din aya. Don't worry. Ngam sigurado ka di, ama ka umay ka? Kasano, no masadot ti amam nga agawer. Ay na Eden, awan ti parikot iti dayta. Tay kunada nga roden. Amin abanag, no lakit di kayat, maipamuspusan. Anya lakit din. Tantang, Nabartek ka man na simbang part. pasensya kayong tatang. Kasama namin tigayam ko ita. Kate, nakiinom ka, Mike. Agawa na, narigat mata nagyak ida pagustuhan. Ay, nanikalak ko. Agyaman ka. Tagtatal na lang tasawa. Ngamakla at kantuin ton may sangal daw. Kat awanan itisibay mo tasawam. Anya, Amom ni ka. Uray kasano kadakkel ti may sa adram. Mapunulat na dayta. Iso asika. Agpanunod ka, Mike. hindi ako maginom ko na tatang.
Ang pinagusto ko lang, dagiti gagayam ka. Dagiti gagayim mo, kat awanan iti pamilya. Itinto sa siga, adaan ka iti asawa kan anak. Kan, ano lang abulang ti inauding anak mo? Swati ka kumamot maipagpada ka takwada Ala, awanan tatang. Nika, agpili ka. Arak, wano anak. Ah, Agpanunod ka rin ka. Katimbangam anaimbang, no anya tinapatpatagin ka. No arak, wano anak. tatang. Tatang, sublatan naman ni baby. Puro Diyos, puro santo. Intugot mo sa anak mo na pala ginumitarak. Ang ganap, pinagpili dakmat no rakwan no anak. Di pinili ko na doon. Yeah. Awan magsigurong timako na ayaw, tatang. Pinili ka doon na gitintad mapagpilian. Diyak, amukin ka ni ka. Talaga sumakit yung ulo mo. Ay, kuya. Ano ka kanay? Nagpanunot anak ko. Nagpanunot ako, tatang. Isong aruda pinili ka doon. Tiarakan ti anak ko. Ay, nakaw. Diyak, amuli ka. Talaga akong sumisunlang. Tamo mga itag ka na kami. Ay, ang tiyo mo pa yan, nagiti lalaki, no may papalan iti kinaarte. Awanan ka doon peso, tatang. Sublating naman pa iti anak ko. Tani, makaturo ka talaga. Ay, nani ka, manipon ita. Makamu kami tan iti biyagbaw. Nagpakada ako, Nika. Ah? Sa dino ti papanam, Victor? Agawid ako ni Jay lugar mi. Ah? Ay na, Victor, saan kumamot akasta Hindi na kami panawan akadagiti anak ta. Saan na balay? Tasan kami mo't anapatagking ka. Adadagiti gagayim mo anapatpatagking ka. Anya? Nawaya ka itan, Nika. Aramidam amin na kayat mo. Saan na balay? Tawan ako ni Tidinam. Pangasim, Victor. Di na kami kumamot panawan. Maasikamat kumakada kami. Nauma ako, Nika. Diakon maanusan do galing. Awan lagad, day taarak ti sangsangwam. Awan lagad, dagiti gagayem mo, ti pangpangrunam. Nalipata mo, ti pagrebangam, kas may nga ina. Nika, Tatang, tulungan na ko, ma. Pinanawan na kong ti asawa. ha? Linapdak ti asawa kung talaga adya ko na igawid pa. Impapati ng tipiman. Anya. Wan tatang, isadya ka mo taramida. Kasano pa yan? Sakit do dagiti anak me. Diyak ida kabalan nga isakad asisyak laan. Diyak kabalan. Nika, Ay, unay kayo matan tatang. Awan lakit ni ka lang ti sungbatyo. Mariribu ka naklangarudan. Asarandak pa lang, mat. ha? Katawa kayo pa lang. Ay, anya kumangay ti bagak Nika anak ko. Ay, ngayon bagak iti ama ka mo kamatay ni ti biyag mo. Tadi mo dinggan amin ngay bagak iti. Tatang. Daitan, ti bagbagaking ka, anak ko. No idi kuma, ket nagpampanunot ka, saan kuma anapasamak ti gasto? Iso adi ka mas daaw, no pimanaw ti asawam. Tay di pay laeng nga imbagak adi kan makmaklaat no awanan iti nam ti asawam. Ngam,
sinamsamit mo man, tinagbarbartan. Iswa, samsamit mo ita, tibunga ti arabid mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman ka ba'y itingkay, panang tarabay.